Tata ki te haurua o ngā take kōhuru katoa o tēnei whenua e ahu mai ana i te tūkino whānau. Nā te kāwanatanga tērā tatauranga i whakapuaki mai i te rā nei i a ia e whakarewa kaupapa ana hei turaki i te tūkino whānau ki raro. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Ko te whakarerekē ā-whānau te aronga matua o Tariana Turia. You know, we say this is everybody's problem, and it is, it is everybody's problem. So we do need people to be taking it seriously. Nā Turia te kāwanatanga i akiaki kia āta tirohia tēnei mate, ko te āhua nei kua taka te kapa. About half of all homicides in New Zealand are a result of family violence. That is on average 14 women, 7 men and 8 children killed by a member of their own family every year. Anei ngā huarahi matua hei kōkiri ki te whakarerekē ā-whānau. Me mahi tahi ngā tari kāwanatanga, me hangaia he tūranga hou hei māngai mā ngā pārurenga. Whakamātautauhia ngā puoho pūkoro, Āta whaiwhai i ngā kaipatu. It is really critical for us to look right across the board and we need all the agencies who work with those particular groupings to be coming together and to be working constructively in the interests of everybody that's involved. They're the ones that matter the most actually. Engari ko te mea nui ki a Tūria me whakapakari ngā whānau, hapū me ngā iwi ki te whakatikatika i tēnei mate. We can change, we can make a difference and you know the sad thing about it is we do these things to the people we love the most. Kua puta hoki te whakatau a te Minita ka arotakehia te 7 miriona tāra e whakapauhia ana ki te whakatikatika i te raruraru nei. Engari ko te mate nui ki a ia ko te moumou tangata. Irina Smith, Te Karere.